Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratal Habib, Habib Muhsin bin Muhsin Al-Hinduan, sè dhâri Sumenep, sè sanget abdhina amolja'aghi bân sanget abdhina cintai. Ajunan sè molja Hadratal Habib, Habib Ahmad Al-Hinduan, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi bân abdhina ta'dhimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Mughni, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Rosyidi, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad, ajunan sè molja Kyai Haji Zubairi, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Fauzan, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Hafi beserta keluarga besar èpon. Sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ ta'dhimi, bân dâ' sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon, tapè dâ' sadhâjâ sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ngagungngaghi. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku desa setempat, hadir di tengah-tengah kita, yaitu Bapak Abdul Hadi beserta parabut-parabut dhisaèpon sè bhâdhân kaulâ taati bân bhâdhân kaulâ cintai. Wali santriwan dan wali santriwati dan adik santriwan dan santriwati yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan è malem mangkèn sareng Allah ètakdir apolong alèngghi dalam rangka haflatul ikhtibar wal imtihan Pondok Pesantren Al-Warisin Baturaya. Kalabân niyat sè partama ngèrèng niyat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', ghâbây sokkorra kaulâ ajunan dâ' Allah. Kaulâ sareng ajunan sareng Allah èkasokanè ngaghungè na' poto-na' poto sè bisa ngartè èlmo aghâma Islam. Sè ka'dimma ca'èpon Ghustè Kanjeng Rasul, bahwa ciri-ciri orèng èkasokanè bhâghus sareng Allah, yufaqihu fiddin. Kalabân pemahaman pottra-pottra ajunan sè bâdâ è pondhuk è ka'dinto, tamaso' orèng-orèng sè èkasokanè dhâddhi orèng saè mongghu Allah. Amin. Allahumma. Sè salanjutèpon, ngèrèng kaulâ ajunan sami-sami adu'a ka Allah. Èlmo sè èkaollè sareng pottra kaulâ panjhennengngan, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè barokah. Bân mandhâr na' poto kaulâ panjhennengngan ka'dinto èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhi dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Alhamdulillah, èyatorè du bâddhâi nèka. Ètemmo jhâ' cèr-cèrran nèka mon èabi' ta' osa toron, akemmè' è attas marè nèka. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Santri otabâ pottra kaulâ sè bâdâ neng lembaga pendidikan atau yang dikenal kalabân sebutan santri, lah, ulama itu beda pendapat apa yang disebut atau definisi otabâ pengertian santrè. Maksoddhâ, bâ' èngghiyâ pottra kaulâ bân sampèyan sè bâdâ è ka'dinto nèka pantes ènyamaè santrè? Ulama beda pendapat. Ada yang menyatakan santri itu berasal dari penggabungan dua bahasa. Ada yang menyatakan santri dari al-insan, a tree dari bahasa Inggris, bâdâ sè dhâbu sanèka. Artèna, al-insan sè nyama manossa kodhu andi' tello'. Bânnè binè, bânnè nèka. Nèka tello', Islam, iman, ihsan. Bâdâ sè dhâbu sanèka. Ada yang mencoba menyatakan santri itu secara per huruf. Santri, S-nya satirun anil uyub. Mon santrè. Mè' matè lampuna. Bhunten, sè acara manèka celleng, mon lampuna jhân tadâ', jhân ta' èkatèla' dhi bâbâ dhâggi'. Bâi kabâlâ ap-sa'ap dhâggi'. Cè' rèngan ghulâ ghellâ' sè maso'a posang, nelpon ghulâ ka Kè Habi, ghulâ posang sè maso', "Èngghi, Kèyaè, nèka bâdâ sè ajemput kalambhiyân potè calana, alhamdulillah sampè' dâpa' ta' tapangghi bân ghulâ." Nèka ro mangkèn ètto' ghulâ èlang, mangkèn è compo' ghulâ katamoyan dâri Pamekasan. Ada organisasi santri dâri Panyeppen ngonjhâng dân ghulâ acara, hadir ka compo' kampong ngonjhâng. Bi' dân ghulâ dâpa' ka compo' ètanya'aghi asmana tong-sèttongnga, "Panjhennengngan asmana pasèra? Panjhennengngan asmana pasèra?" Èjâwâb, "Panjhennengngan asmana pasèra?" Marè ètanya'aghi, Pa', santrèna sè atanya, "Sampèyan sèra asmana?" Ko' ka ghulâ. Dhâddhi entar mamong ka roma, na', kan. Ca'na ghulâ mè' ta' pè-apè mokka' YouTube ra, mon ka roma ghâllu. La, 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 ongghu. Toman pidato neng daerah Bangkalan, ghulâ nyopir dhibi' lo' ngèbâ. Kebetulan dâri sèyang sampè' malem ghulâ ta' ngèbâ mobil. Ta' ngèbâ mobil, colo' jâ. Ta' ngèbâ sopir, nyopir dhibi'. Samponna dâpa' ka adâ'ân pentas, pas sareng panitia, "Maju, maju, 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 maju," ghulâ ka adâ'ân pentas. Dâpa' ka adâ'ân pentas bi' panitia mokka' labâng. Èkatèla' ghulâ kadhibi', pas ètanya'aghi, "Dâ'emma kèyaèna mè' ta' èghibâ?" Nyambidhâ napa ghulâ, Pa', ta' terros nyambidhâ ghulâ atanya tempat parkir è kemma kèyaèna mè' kadhibi' kakè. Dhâddhi ghulâ kèr-pèkkèran mon mowa ghulâ salpa'an dhâddhi sopirra kèyaè sè. La, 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 ongghu. Dâpa' kanto nèka èpaèlanga polè ghulâ. Santri itu yang pertama, satirun anil uyub. Mon santrè, maka harus bisa menutupi kejelekan-kejelekan. Santrè ta' mapaddhâng kajhubâ'ânna dâ' ka orèng laèn. Itu santri. Ennonnya naibun anil masyayikh, dhâddhi ghântèna kèyaè, jadi penerus kèyaè dan para asatid di pondok pesantren, kèyaè molang santrè, palèman dâ' ka compo' santrè yang berkhidmah, ngajhâri èlmo dâ' ka masyarakat, dhâddhi bâkkèl kèyaè sè bâdâ è pondok pesantren. Etta'nya taibun anid dzunub. Mon andi' sala, andi' kakalèrowan, santri itu harus cepat-cepat memohon ampun kepada Allah. Erro'nya raghibun fil akhirah. Senneng, cinta, atau mengedepankan akhirat dibandingkan kehidupan dunia. Sementara iya'nya, kata ulama, ya'muru bil ma'ruf, santri itu harus mampu nyoro makon dâ' ka parkara saè, wa yanha 'anil munkar, bân alarang parkara sè ta'. Ada yang memaknai seperti itu. Jadi ada yang menyatakan santri al-insan dan tri, ada yang menyatakan santri satirun anil uyub, naibun anil masyayikh, taibun anid dzunub, raghibun fil akhirah, ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Namun saya tertarik dengan pernyataan Asy-Syaikh Al-Hasani, beliau menyatakan as-santri sè ènyamaè santrè bisyahidi halihi, kalau melihat kenyataan dan realita di pesantren dan di masyarakat, maka santri itu mempunyai tiga kriteria, tello' ciri-ciri. Mon bâdâ santrè ta' andi' tello' nèka, èpartanya'aghi bâ' santrèna nèka santrè ongghuwân napa kèng entar ka pondhuk bâriyâ. Napa-napa polè dhâddhi santrè ta' andi'â ciri-ciri, dhâddhi malèng bhâi bhuto ciri. Napa-napa polè santrè ta' andi'â sarat, dhâddhi malèng bhâi bhuto sarat, èngghi napa èngghi? Malèng kalakowan jhubâ' kèng ngèco'a. Nèka ca'èpon na'-kana' ngajhi sakola madrasah, arkanul malèngi salasatu asya'a. Saratta malèng kodhu andi' tello'. Al-awwal, sè partama, as-santa'u fil berka. Aghellâ'. Buruna kodhu ghâncang. Mon buruna lo' ghâncang ta' ollè ngèco', tako' padâ bi' orèng mowang kocèng, orèngnga ghi' ta' dâpa' kocèngnga la ngambâ'i bengkona polè. Sè nomer duwâ', saratta malèng nèka ca'èpon na'-kana' sakola madrasah. Fi narun fi kulli waqtin. Napa fi narun? Fi narun nèka lo' tèdungan. Nèka fi narun bahasa Arab, Pak. Ongghuwân, abâ mon ngantokan jhâ' ngèco', tè. Entar ngèddhâ ka budina kandhângnga orèng. Apana polè, pas bhu-lobhuna ghi' jâgâi ghi' lagghuna jâ. Sè nomer tello', saratta malèng nèka salamatun minal bato'. Mon ngelkel jhâ' ngèco', mon teppa'na corona tèdung bhâi. La jhâ' man-ka'kamman dhâggi' teppa'na polisi ètangkep. Teppa' ka ghulâ sabâto'. Jhâ' rèng acara, biyasana bulân Takèpè' nèka tadâ' pangajiân, buru mangkèn nèka ghulâ pol. Adâ' è roma ta' ngèpè' sakalè, ghi. Apa kakè, Bi'? Jhâ' rèng ta' marghâna sampèyan jiyâ. Èkabâlâ sanèka langsung parcajâ, èberri' pangomoman tanggal 15 Ramadan, bertepatan hari Jumat, kiamat, la parcajâ ongghu. Sè è Banjar ètelpon, sè è Pontianak ètelpon, sè è Banjarmasin, "Molè, Ka', ma' lè matè reng-bhâreng," èko. Molè ongghu la, kapan molè sè la ta' matè po-lempo. Pana bâliyâ polè pas lo' bisa teppa'na lockdown, dulat. Ta' man-toman èjâgâi kol 2 malem, rong tellor, èpatompes tellorra. Kaulâ pangajiân dâteng kol 1 malem, sobbhu pas èjâgâi nè'-binè', "Jâgâ, Ka'." "Apa, Lè'?" "Tellorra massa'." "Tellorra apa, Cang?" "Anu, Ka', bâdâ na'-kana' kènè' lahir, wali bisa ngoca', mon terro salametta, èrongèlla tellor, kaulâ ètelpon ghi' buru dâri roma kol 3." Adhu, adhu, cang ghulâ. Alhamdulillah, cang ngatè ollè barokana na'-kana' kènè'. Molaè akabin bâru' ka'iyâ ghulâ ngella'aghi tellor ghulâ. Aslina ghulâ mon ka na'-kana' kènè' ngoca' nèka lo' ghetton. Jhâ' mon trè-santrè nèka è kètab biyasa, dalam kitab Mu'tabarah nèka sè biyasa èkacarèta, 10 na'-kana' kènè' bisa akandhâ' è embhânan. Empa' di antaranya sangat masyhur. Yang pertama, saksana Nabi Yusuf, ghi' kènè' bisa ngoca'. Nabi Isa alaihissalam, ghi' kènè' bisa adhâbu. Saksana Juraij, ghi' kènè' bisa ngoca'. Bahkan ana'na Masitoh, kabulâna Fir'aun, ketika èandella ka bâjân, ana'na sè ngoca' ka embu', "Alonca', Bu', kennengnga ghulâ bân sampèyan è sowarghâna Allah." Dhâddhi, mon masalah na'-kana' kènè' ngoca', ghulâ ta' ghetton, bâlâmbâ'na biyasa. Ghulâ ketika nèngghu videona na'-kana' kènè' sè nyoro tellor, jhâ' kala' heran. Bânnè karo marghâna ngoca'an. Ternyata na'-kana' kènè' sè ngoca' jhâ' ghighina jhâ' rajâ. Adhu. Ghulâ mèkkèr, mon na'-kana' kènè' ghighina padâ bân rèya, kapan nyoso ta' èlang koncong, yâ? Koncong ghighina, Bi'. Nyabu koncong apa? Sènga', mangkana ghu'-lagghu' bâdâ ponapa? Acabis ka Kè Hafiz, sampèyan pa' ta' acabis. Cabisi ghuru jiyâ, cabisi. Bâdâ ponapa jhâ' kor-mokor ontal, cabis ka Kè Hafiz, cabis ka Kè Fauzan, cabis ka kèyaè sè laèn. Todus ghulâ polana ta' andi' pèssè. Kèyaè rèken nyangghu sè pèssèyan bi' sampèyan, ghi. Kèyaè tokang pidato, jhâ' adâ' sè pèssèyan, ghi. Ghâbây napa jhâng bârângan lè ghâbelli ta' parlo sè pèssèyan. Orèng mon la atoro' kèyaè, cabis ka kèyaè, nèka bânnè karo è dhunnya salamet, sampè' ka akhèrat. Mon orèng ka kèyaè asambhung, mon orèng ka kèyaè semma', nèka sareng Allah bhâkal èpaodhi'â salamet. Amin, Allahumma. Sering saya ceritakan, sering saya ceritakan di acara-acara ikhtibar. È Bhângkalan, Ini ada salah satu ulama bernama Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Syaikhona Khalil nèka andi' santrè kapolongan, kapolonganna nèka ta'dhimma luar biasa. La matè polè. Pola kèng ta' kowat akina è budi nèka. Lha kapolonganna nèka ngajhina rang-rang, kèng karo ta'dhim bân to'atta luar biasa. Nèka kèyaè lambâ'. Ta' padâ bi' kèyaè mangkèn, è compo' lha mon è kanto kan sè adâ'ân bâlâmbâ'. Mon è adâ'ân, èngghi kèyaè, dâgghâ' aleddu'a pellèra. Ta' tao kakè neng-enneng. Adhu, untuk kè lakè ngetthok, kèng pan bâdâ è budina kèyaèna pas èrasanè. Mangkana ca'èpon kè syair, "Ta' lè-molè dâri kardhu arasanan ta' bu-ambu, ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè budhu." La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La Syaikhona Khalil ini andi' santrè. Santrèna nèka ngajhina rang-rang, kèng nèka tokang bâlik astètè, palomampa'anna kèyaè. Dhâddhi lambâ' nèka bâdâ tradisi, nèka ghulâ ta' abahasa Syaikhona Khalil. Ghulâ bhâi ghi' taon 99. Kebetulan ghulâ nèka lahir taon 89. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 13 taonan sekitar. Ramè aghellâ' lo' tong-bitongan sampèyan. Ya, mangkèn lebbi dhâddhi. Taon 99 ghulâ sakola madrasah, Bi'. Nèka mon bâdâ kèyaè ongghâ, rebbhu'ân, sè rebbhu' mellè ka sandal tèghâ buta labu. Èngghi. Mangkèn kèyaè ka langghâr, ka masjid kèyaè. Jhâ' toron dhi-budhi, Bi'. Mon ta' èlang taporop sandalla. Sapa sè ngangghuy? Santrèna. Ajâ jhâ' sala'aghi, jhâ' andi' dalil pon santrè mangkèn. Kakè ngèbâ sandalla kèyaè. Arapa dâ' iyâ? Arapa dâ' iyâ, ko'? Korang ajhâr, mè' korang ajhâr jhâ' kèyaè sè makon ghellâ'. Bilâ sè makon? Bâ ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Kèyaè kan adhâbu rè sè maca khotbah. Sidang Jum'ah yang dimuliakan Allah, ngèrèng kaulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ'-jubâ'eng dhinggâllaghi, ya, ko'. Tang sandal sèkèng iyâ ngèbâ dhing kèyaè mènjhâ'ân. Nèka nyamana pènter kèng ta' bhender, ghi. La sè santrè Syaikhona Khalil ini adhingghâl dhunnya. Sareng Syaikhona Khalil ètoro' dâ' ka kobhurân. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laguna napa, yâ? Toman mèreng lagu nèka sampèyan. Ketika jenazah dibawa ke kuburan, lalu jenazah diletakkan di liang lahat, Syaikhona Khalil membaca talqin, "Sènga' sampèyan mayyit bhâkal katamoyina duwâ' makhluk Allah. Sènga' sampèyan jhâ' tako', sènga' sampèyan jhâ' ngejjhit, bân jâwâb kalabân lisan sè fasih. Mon èparèksanè, 'Man rabbuka?' Jâwâb, 'Allahu Rabbi, wa man nabiyyuka?' Muhammadun Nabi. Mon èparèksanè pasèra imamma sampèyan, 'Al-Qur'anu imami, wa ma qiblatuka?' 'Al-Ka'batu qiblati, wa ma ikhwanuka?' 'Al-muslimuna ikhwani.'" Palèman dâri makbarah, palèman dâri kobhurân Syaikhona Khalil ka dâlem, dâpa' ka dâlem Syaikhona Khalil nèka pas kasokan sanget. Bhâsa ka'anto, bhâsa kasar, aghellâ' sampè' ca'èpon na'-kana' santrè sampè' koh-koh. Aghellâ' sampè' ngalakkak. Santrè nèka heran, "Lho, bâdâ apa Syaikhona? Marè ngobhurraghi mayyit dâri makbarah mè' kasokan. Ta' biyasana kèyaè dâri kobhurân pas kasokan." Sèttong santrè acabis dâ' Syaikhona Khalil, tako' santrè sè laèn andi' atè jhubâ', mator, "Kèyaè, apa, Cong? Ajunan ghubâr dâri kobhurân ghellâ' sampè' koh-koha, sampè' aghellâ'ân, sampè' sanget, dhân ghulâ tako' santrè sè laèn andi' atè jhubâ' dâ' ajunan. Ponapa kèra-kèra sè adhâddhiyâghi ajunan kasokan sanget?" Èjâwâb sareng Syaikhona Khalil, "Engko' mè' ta' aghellâ'â, kana', dâ' iyâ. Engko' molaè dâri kobhurân, jè. Hijab, lèng-alèng antara alam barzakh bân alam dhunnya bi' Allah èangka' sampè' tang kopèng ngèdhing ka tang santrè sè èparèksanè è lem kobhur. Tang santrè jè pas èdâtengngè duwâ' malaèkat sè nyama Mungkar Nakir, ètanya'aghi bi' malaèkat, 'Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?' Tang santrè pas nyambit nang-tennang, 'Malaèkat, ghulâ nèka rèng budhu, malaèkat. Aslina ghulâ bânnè kèng ta' ngargâi sampèyan sè atanya kalè ka' kanto. Ghulâ bânnè kèng ta' ajâwâb, ghulâ kèng ta' tao, billahi kèng ta' tao ongghu, malaèkat. Dhâri Syaikhona Kholil pas kasokan. Tappor kèlap ongghu kèng ta' tao ghulâ. Ampon sanèka saos, malaèkat. Ghi' bhuru ghulâ aslina marè èbâlâi kèng kaloppaè. Sampèyan mangkèn acabis ka Syaikhona Kholil, bâgi tanya'aghi ka Syaikhona Kholil, napa jâwâbânna man rabbuka, jâ. Ghulâ ghi' bhuru èbâlâi kèng kaloppaè, dhâggi' napa jâwâbânna Syaikhona Kholil nèka jâwâbân ghulâ. Cengngeng malaèkaddhâ. Mè' dâ' iyâ kana' jâwâbânna èko. Ètanya'aghi sè nomer duwâ' bi' malaèkat, "Wa man nabiyyuka?" Mon nabbhina kajiyâ polè, malaèkat jâ' tongghâl ka ta' tao, billahi pagghun ta' tao. La ta' osa nya'-bânnya' malaèkat, sampèyan la kadhemmangan, malaèkat soro kalowar dâri kobhurân. Èro acabis ka Syaikhona Kholil, sampèyan la ka Syaikhona Kholil bhâi, tanya'aghi ka Syaikhona Kholil, napa sè dhâddhi jâwâbânna Syaikhona Kholil, ka'iyâ sè dhâddhi jâwâbân ghulâ. Lha nèka malaèkat Mungkar pas adhuli ka malaèkat Nakir, "Dina'aghi bhâi kè' jiyâ." Arapa? Yâ, mon acabis ka Syaikhona Kholil ongghu apana polè karo lèma', makè saèbu èjâwâb kabbhi dhâggi'. Lha nèka ca'èpon pas ètorot èdina'aghi salamet ghârâ-ghârâ akatèng ka Syaikhona, padahal Syaikhona Kholil laghi odi', Syaikhona Kholil laghi ta' sèdhâ. Nèka sambungan santrè dâ' ka ghuru, bahwa orèng sè tako' ka Allah nèka bisa ngèbâ santrèna jhughân salamet ketika orèng ka'dinto èakowè sareng ghuru, termaso' orèng sè asambung. Paham? Nèka bânnè karo carèta, Bapak Ibu. Nèka bânnè karo lèsan ka lèsan, bânnè karo kopèng ka kopèng. Kalau kita melihat kitab Is'adur Rafiq ala Syarhi Sullamit Taufiq di juz awal, bab Al-Iman ala Su'ali Munkarin wa Nakir, èbahas bâdâ carèta sè persis kalabân ka'dinto. Bahwa lambâ' bâdâ sèttong olama sè asmana Al-Imam Abi Yazidil Bustami, andi' santrè. Santrèna nèka ketika èparèksanè malaèkat, jâwâbânna karo sèttong, "Ana khadimu Abi Yazidil Bustami, ghulâ kabulâna Abi Yazid." "Wa man nabiyyuka?" "Ana khadimu Abi Yazidil Bustami, ghulâ kabulâna Abi Yazid." "Wa ma imamuka?" Imamma kakè sapa? "Ana khadimu Abi Yazid, ghulâ kabulâna Imam Abi Yazid." Akhèrra ghârâ-ghârâ akatèng ka Imam Abi Yazid sareng malaèkat ètoro'aghi dhâddhi orèng salamet, marghâna akatèng ka orèng sè salamet mongghu Allah Subhanahu. Paham ènggi? Jelas? Mangkana ghulâ bân sampèyan ghu-lagghu jhâ' nya'-bânnya' ngapallaghi. "Man rabbuka?" Ghulâ santrèna Kè Hafi. Insyaallah percat. Arapa mè' saka'dinto, polana ghulâ bân sampèyan ka ghuru nèka mangkèn bânnya' ta' ajâgâ, ka ghuru molaè ta', mon lambâ' nèka kètabbhâ bânnè Fathul Mu'in rèng konana kèyaè. Pala ca'na kèyaè jhubâ', la, cong, ajjhâ', na', jhubâ' ca'na kèyaè. Mangkèn è kamma bâdâ sanèka orèng. Ri'-bâri'eng pèlèyan presiden tè è compo', ètanya'aghi ka ghutè, "Tè, kakè presiden jâ mèlè sapa, Tè? Mèlè wo-wo-wo apa wi-wi-wi?" Nyambit sè ghutè jâ, "Engko' jâ pacang kèyaè, Cong. Ca'na kèyaè mèra, engko' mèra. Ca'na kèyaè biru, engko' biru." "Maksoddhâ, Tè?" "Yâ sè mèra atosan, sè biru èkeddhân, Cong." Maksoddhâ napa nèka? Makè la kèyaè mon dâ' pèssèna ta' ètoro' mangkèn. Mangkana mon sampèyan akatèng ka ghuru lo' salamet, jhâ' nyala'aghi kèyaèna. Kèng ghulâ bân sampèyan pegghâ', ghulâ bân sampèyan nyèmpang dâri kèyaè. Sehingga terkadang makè la ghuru bâdâ ghulâ bân sampèyan tako' ta' bisa akatèng dâ' ka. Jelas? Paham? Mon kakè tè mèlè sapa sèttonga? Engko' jâ, Cong, mon presiden, pemimpin jâ mèlè sè bersè, na'. Bersè atèna? Bânnè, Cong. Bersè ta' korupsi? Enjâ'. Bersè dâ' remma? Yâ, bherrâs jâ bân pèssè, Cong. Bersè. Nèka mangkèn, laèn bi' lambâ'. Mangkana mon mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan torè, mon terro salametta. Karna mon orèng sè èako santrè sareng kèyaè, sè èako santrè kalabân ghuru, insyaallah sala sèttong orèng sè bisa aparèng syafaat è ajunanna Allah, salaèn Al-Qur'an, salaèn Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ka'dinto para ghuru, para ulama, tor jhughân para orèng-orèng soleh mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan èako santrè Èako orèng sè semma', èako orèng sè ta' pegghâ'. Mon karo ngako santrèna Kè Hafi, makè ghulâ padâ bisa ngako santrèna Kè Hafi. Bâ'eng kèya Kè Hafi ngako bahwa sampèyan santrèna. Bâ'eng kèya Kè Hafi ngako ghulâ santrèna. Lha nèka sè penting è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla dâri ka'dinto, jâgâ hubungan kalabân kèyaè. Insyaallah ghulâ bân sampèyan bhâkal noro' salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, Allahumma. Pon, lanjut. Santri itu, kalau kita melihat kenyataannya di lapangan dan faktualnya, ma makna santri, napa sè ènyamaè santrè? Yang pertama, "Man ya'tasimu bihablillahil matin." Orèng sè andi' hubungan khusus dâ' ajunan èpon Ghustè. Secara khusus, santrè kodhu ta' ollè padâ bân sè ta' santrè. Paham? Kalau yang sudah menjadi santri, maka santri itu harus beda dengan yang bukan santri. Mon sè bânnè santrè karo abhâjâng dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, santrè palèmanna dâri pondhuk kodhu abhâjâng solat sonnat duha. Yâ, man, jhâ' dhung-kadhung santrè, santrè nèka pènter, kèng terro kadhâng ampo meller. Du'a duhana pas èobâ, "Allahumma in kanat zaujati fis sama'i fa anzilha, wa in kanat fil ardi fa akhrijha, wa in kanat ba'idatan fa qarribha, wa in kanat wahidatan fa zidha." Mon sè santrè, aghellâ', mè' aghellâ', yâ ampo èbâca du'a enjâ. Mon sè binè', sè binè' laèn ngangghuy bahasa Indonesia. "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau saya sudah Engkau jodohkan dengan orang lain, gagalkan perjodohan ini, ya Allah, jodohkan saya dengan dia. Kalau dia yang sudah Engkau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya." Can malaèkat jhâ' por-pora colong kakè bingè, ko. Ajâ bânnè adu'a apal-pal jiyâ. La santri harus beda. Kalau yang bukan santri, dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Yang santri, duha èjâgâ, sampèyan palèman ghu'-lagghu' dâpa' ka compo', mon santrè kodhu bisa solat tahajjud. Paham? "Minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Dhâbuna Ghustè, santri harus punya ikatan langsung dan khusus kepada Allah, baik secara lisan atau bil qalbi atau bil jawari. Sampèyan lè'-alè' santrè binè' molaè ka compo', biyasana mon nè'-binè' nèka ghi' lagghu jâgâna ghâlluwân bi' orèng lakè', èngghi napa èngghi? Yâ, man jhâ' nè'-binè' nèka terro kadhâng ampo jâgâna kon tello', kèng pan jâgâ langsung pas ka dâpor atana. Marèna pas asapowan, pas rambing èlong-polong abâ'-kombâ. Arè katon satogel pas dhong-tèkèthong ongghâ'â ka langghâr, bâ ghellâ' dâ' emma, bi'. Kalau santri bangun jam 3, masjid masih belum tarhim, masjid ghi' ngajhi ghi' na. "Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Hadza ma tu'aduna likulli awwabin hafiz." Mon la ngèdhing sanèka sampèyan sè lakè' jâgâi, ajhâk solat malem. Marè rapa tat marè èjâgâi du kalè pagghun ta' jâgâ. La nyâgâi rèng lakè' jiyâ bi' lo' padâ bi' nyâgâi rèng binè'. Rèng lakè' nèka bu-lubu polana saarè nèka alako lesso. Dhâddhi mon nyâgâi jhâ' los-alos lu-ghâllu. Pas sarongnga sè èghurdhut. Jâgâ, Ka', jâgâ. Yâ, jâgâ ongghu. Kapan jâgâ, jâ', yâ jâgâ solat, pas mènta asilap sè lakè'. Burung, yâ, jiyâ bânnè usolli fardhu subhi, fardhu subha dhâggi'. Sobbhuna campor duha, kol 7. Salat. Lalu kalau bisa baca Al-Qur'an sambil nunggu salat. Ya imamal mujahidin. Ya bikal muhaiminu lailan. Nilta ma nilta wal anamu niyamu. Kalau sudah hampir subuh, waktu kira-kira korang 15 menit, pottrana jâgâi. Mè' ta' jâgâi kol 3, mon na'-kana' kènè' bâktona jhâ' bit-abit nèser, sè penting la noro' solat soro, audhu, marèna pas solat berjamaah, sè lakè' dhâddhi imam, sè binè' ama'mum è budi. Lah, hebatnya solat berjamaah itu, kata ulama, satu diterima, sè laèn ètarèma kabbhi. Sèttong khoso', èangghep khoso' kabbhi. Mon la rombongan langsung ta' ètèngalè personal sareng Allah Subhanahu. Yang imam tidak akan pernah salah. Makmum asolat berjamaah lo' kèra toman sala. Anapa? Noro' imam. Anapa kaulâ bân sampèyan mon abhâjâng mè' ampo sala, polana bhâjâng kadhibi'? Ella kapan jâgâ? Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa' ongghu. Jhâ' rèngan pa' raka'at bisa lopot. Mon berjamaah ta' kèra sala, makmum anapa? Bâdâ sè ètoro', anapa can imam? Imam ta' kèra sala, karna mon imam sala sè mabecca'a bânnya' è budi. Èngghi napa èngghi? Imam maca sorat, pas kalèro. Dâ' unjuk rasa di budi. Èngghi. Kan bâdâ carètana. Dhung-kadhung la nyama santrè, tor kadhâng orèng nèka mon imam sala, mangkana makmum barisan è budi nèka kodhu orèng sè pènter, orèng sè alèm. Sehingga mon imam bâdâ kalèro, è budi nèka bisa maènga'. Karna maènga' imam nèka bânnè karo cokop maènga' tok. Mon maènga' tok nèka bhâtal. Tapè harus ada niat dzikir atau mutlak atau gandeng antara dzikir kalabân maènga'. Itu kajian fikih. Mangkana kodhu orèng sè alèm dhâggi' sehingga ketika bâdâ imam sala, di budi bâdâ sè maènga'. Mon lakè', biqauli subhanallah. Mon binè', sufiqat, akopa'. Bânnè kopa' sala, sala, bânnè. Mon imam bâdâ sala, tanang sè kanan gheppa'aghi ka budina, tanang kacèr. Sanèka nè carana akopa'. Mon binè', imam maca sorat pas èkaloppaè ghân nga'-tengnga'anna. Nanti makmum yang akan mengingatkan, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla, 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 kalla. Kalla, kaloppaè imamma. Kalla. Polana kalla pas buru sampèyan. Paènga' nèka imamma kaloppaè. È budi nyambit, "Kalla saufa ta'lamun." Èkèngaè, "Kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla saufa ta'lamun." Sanèka. Dhâddhi mon imamma sala, dhâri budi pabeccè'. Ompama è budi tadâ' sè mabeccè'a, imamma jhâ' maksa, obâ sorat laèn bhâi. Kalla, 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 kalla. Padâ ta' tao ambu langsung, "Qul huwallahu ahad." Ah, tokang dhâddhi jiyâ. Tako' padâ bi' carètana santrè, dhung-kadhung la nyama santrè, amaèn kon kal mattowana. Èpangimami tarawih bi' mattowana. Dhung-kadhung koca' nyama santrè, ya todus mon sampè' soratta kalèro. Akhèrra kabhendherrân soratta sala ongghu. Paha poter. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Illalladzina illa, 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 illalladzina illa. Illa, cangkal mattowana è budi, Cong, 10 mennit, illa tok, bu ghellâ', Cong. Ètemmo dâ' iyâ bhâjâng kadhibi' bhâi na' engko'. Illa, illa, illa. Tako' èkoca' ta' tao, èterrossaghi kèya. Illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit embalè budi. Amin dukalèna, Cong, èko. Dhâddhi, pala ta' tao lambu bhâi. Ta' osa ghi' maksa'aghi. Ya, sè è budi, pala maènga'a, paènga' ongghu. Karna bâdâ carèta nèka, maènga' bânnè jân mabeccè', jân malotto'. Imam bân makmumma aghâr nèghu bâl-bâlân, akhèrra sè imamma maca sorat sè palèng pandâ'. Napa sè palèng pandâ'? "Inna a'tainakal." Neng tello' ayat nèka. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, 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 inna. Majâdhing ta' bettah nyambit è budi. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pon. Nèka sè partama. Napa sè partama? Adâ' èlang la. Karè ngoca' tèng-bhântèngan karè mello, kaloppaè sè è bâbâ. Aku engkè' tabu' molè, sih. Pahatar-later la, dhâddhi sossa kèya kok. Jhâ' rèpot. Aghellâ' kè' tabu', ta' aghellâ' ètahan, pas metto kento' marèn sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau santri, lisannya harus banyak menyebut Allah. Nèka santrè. Tapakpak, Allah. Subhanallah. Sè nèka santrè, ngghi. Kan bâdâ rèng pakpak, teppa'an takaè, bâdâ. Mettona samettona. Mangkana mon santrè harus biasa. Makanya dari kecil, santri itu sudah diajari doa, ca'èpon ghellâ'. Kalau mau makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Marèna adhâ'âr, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Tèdungnga, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Marèna tèdung, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Akemmèya, "Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitan." Berarti pènter rèng dinna' jâ. Mungkin ta' terrossaghi sapidato padâ dinna' jâ. Pènteran bân ghulâ sampèyan dhibi' iyâ. Mangkana, salah satu yang menyebabkan kiamat itu gagal, bânnè corona, bânnè. Dhâddhi, mon kiamat ri'-bâri'eng burung, sè maburung nèka termasuk santrè. Anapa? Rasulullah yang menyatakan, "La taqumus sa'ah." Kiamat itu tidak akan terjadi hatta la yabqa man yaqulu, "Allah, Allah, Allah." Kiamat nèka ta' kèra terjadi mon è sangghâr ghi' bâdâ'â orèng sè adhâbu. Kan santrè sè alagu-laguna Allah, ta' ènggi? Allah, Allahu, Allah, Allahu, Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Nèka sè Mekkasân bân Sampang, Bhângkalan. Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Nèka santrè, ènggi? Amin, Allahumma. Mangkana sènga' mon santrè jhâ' alaguwân nè-bânnèyan. Jhâ' rèng ka Bhângkalan nèka santrè nè'-binè'an, sè èkalagu-laguna sè maca ta' ngartè, sè ngèdingngaghi bingung. एक दूजे से हुई जुदा, जब एक दूजे से लिए बनी। Ha, èkopa'è. Dhâddhi taon dâteng ta' osa negga' pangajiân, negga' orkes bhâi. तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल, दो लफ्जों में ये बयां ना हो पाए। Mon santrè nyarè lagu sè ghântheng, rèng bâ'-lambâ' bhâi lagu, lambâ'-lambâ' ghi. Ghulâ ghi' kènè'. Nèka makè alagu, laguna nèka lo' maghâli ka atè. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Bâdâ sè alagu, "Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, Apa gunanya walaupun, nèka kan makè lagu lebur, ta' ènggi? Bâdâ sè ca' Madhurâ. Kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ pon dâpa' dâ' ka ajhâlla, bhâkal abâli dâ' ka asalla. Bâdâ sè alagu akhèrat. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Kan ngoca' bulu aghellâ', yâ. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Nèka makè lagu ghi' lumayan, ghi' napa ghi'? Oleh karena itu, kalau santri mungkin ngalagu sampèyan nyarè lagu sè lagu nèka adhâddhiyâghi kaulâ panjhennengngan enga' dâ' Allah Subhanahu. Lisannya Allah, hatinya bertaalluk kepada Allah, dan jawarihnya, anggota tubuhnya, è dâlem saarè samalem lakona coma untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Kalau santri, maka santri harus punya hubungan khusus dengan Allah, baik secara lisan, atau secara qalbi, atau secara jawarih. Manabi bhunten, maka dipertanyakan ka santrèna. Mandhâr kaulâ ajunan termasuk saka'dinto. Allahumma. Ta' osa gengsi ngako santrè nèka, ta' osa gengsi. Terro kadhâng kalowar santrè dianggap primitif, kampongan, bhunten. Pokoknya kita harus bangga. Saya adalah santri, gak punya pacar, kami tak sakit hati, gak punya uang, kami tidak rugi, gak punya sepeda, kami jalan kaki. Kerja kami tiap hari ngaji, ngaji, dan ngaji. Habis ngaji, kami tidur lagi. Ta' lakona santrè karo sanèka. Terro kadhâng santrè, "Sampèyan mondhuk?" "Èngghi, neng sakejjhâ'." "Ta' osa, ghulâ mondhuk bârâmpa? 10 taon, pènter kal-ngakalèn." Sè penting kan abit ghâllu mondhuk. Jadi kita harus bangga bahwa kita itu pernah menjadi santri. Marè teppanè tel-ghâtel, marè ngakan sapèrèng èkatelloè, marè ngèco' ghârângnga kancana. Sandal rep-porobhân, mellè kastok bârna biru ollè samènggu ana bârna. Samalem bhântal sèttong torassa cèthak 40, pan ngèddhâ, dhâbu' ngallè ka sèttongnga, ngèddhâ, dhâbu' ngallè. Mè' tokang, ghulâ sanèka kèya lambâ'. Jhâ' sa'-kasa' karo sampèyan tok sè tokang. Yang kedua, yang namanya santri itu, wa yattabi'ur rasulal amin. Harus ikut, harus mempunyai prinsip. Yang prinsip dan kehidupan itu mengikuti satu yang menjadi tauladan uswah hasanah. Pasèra? Beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Santri, kehidupannya harus mengikuti Rasulullah. Akhlaknya kodhu noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Carana? Kodhu kennal, kodhu onèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ghulâ bân sampèyan kan tor kadhâng mè' ta' cinta, polana marghâna ta' onèng. Santrè. Itu harus ada cerita-cerita yang menceritakan Rasulullah. Mangkanya ulama-ulama sepuh seperti Al-Imam Al-Busiri dari Mesir, beliau pernah menulis Qasidatul Burdah yang isinya di dalam itu adalah riwayat kehidupan Baginda Rasul. Seperti Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba menulis sejarah riwayat Baginda Rasul, sehingga ketika berbentuk kalam nadham, mudah dihafal, cekka' kana'-kana', semua tahu kepada Rasul. Kalau sudah tahu, dia akan cinta. Kalau cinta, lebih mudah mengikuti orang yang sudah menjadi kecintaan dari anak-anak itu. Mangkana mon lambâ' caretana kan. Cè' dengan pidato nèka bâdhi bi' sepèda ajhâlân, tè. Parlo bensin. Mon sampèyan kan sepèda èparkir. Asè parkir knalpot ngokos ta' bu-ambu, jâ. Kacang èpaghemmet. Tapè pidato pas karo bherri' aèng potè. Yâ, no' pa-apa, Bi'. Ghulâ toman èberri'i dhâng-jhâi kasta sè ngènom marèna ghulâ. Pidato neng daerah Tanjung Bumi la satengnga jam pidato pas èberri'i dhâng-jhâi. Arjhâng ènom. Alhamdulillah, dhâng-jhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Jhâng ghulâ mungkin terro peddhis, mè' ta' la berri' rimason, bâ colo'. Wal abatu anta peddhis sehat. Pon, saya lanjutkan. Makanya dulu, kalau ada Maulid Diba, itu yang dibaca Rasulullah. Kaulâ bân panjhennengngan ma'lè kennal, bân salah satu kewajiban orang tua nèka ngajhâri na' pottrana cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Addibu auladakum bi tsalati khisal." Sènga' orèng sangghâr, palè' sangghâr, dan orang Paghântenan dan sekitarnya, pottrana sampèyan ajhâri kalabân tello', bi hubbi nabiyikum, cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, wa bi hubbi ahli baitih, cinta dâ' kalowarghâna Kanjeng Nabi. Sèra kalowarghâna Kanjeng Nabi? Ghellâ' sè apidato ka'roh. Habib Muhsin bin Muhsin Al-Hinduan. Dulu di sini pernah bareng dengan saya, Habib Abdul Qadir Ba'abud. Alhamdulillah, è kanto selalu èrabui, èdâtengngè Habib. Nèka sebagai bukti bentuk kaulâ bân sampèyan cinta dâ' para habaib, cinta dâ' dzurriyyah-dzurriyyah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon la kacintaan nèka tombu bân cekka' è atè, insyaallah kaulâ panjhennengngan lebbi ghâmpang jhâlânna bingkèngan asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang nomor tiga, wa bi tilawatil Qur'an. Sènga' jhâ' sampè' andi' na' poto ta' kennal dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' cinta dâ' dzurriyyah Rasulullah, bân ta' onèng maos Al-Qur'an. Mangkana pondok pesantren di mana-mana, langghârân è man-kamma sè èajhâri Qur'an. Anapa? Ngajhâri ana' Al-Qur'an nèka kawâjibhân èparènta sareng syariat. Bân sampèyan, Bi', sampèyan, tè, budiyân mon sèdhâ'â sè èarep dhâri na' poto pamaosan Al-Qur'an. Sennengnga sampèyan rèng towa, mon sampèyan sèdhâ'â ana'na dâteng, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim." Sèttongnga dâteng ta' sempat ngala' Qur'an, maca sè apal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Sèttongnga dâteng kopèngnga ètalkèn, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pas noro' bunte' rèng towana, "La ilaha illallah." Ana'na sè ngartè, kopèng sè ètalkèn èambuwâghi, pas maca Yasin jahron èpakajâ. Ca'èpon Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi, ada hadis baginda Rasul, mon bâdâ orèng matèya èmaosaghi Al-Qur'an, nazalat alaihi rahmah, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas èmaosaghi Ar-Ra'du sirron, èmaosaghi surah Ar-Ra'du sirron kalabân kènè'. Faidana, mon bâdâ rèng matèya èmaosaghi Ar-Ra'du, maka ghâmpang kalowarra nyabâ. Amin, Allahumma. Sè maghâmpang ka nyabâ nèka bânnya', bânnè karo Ar-Ra'du. Tapè ca'èpon ulama, mon orèng terro ghâmpang sakaratul maut, nyabâ kalowarra ghâmpang, èpakon asiwak. Orèng bânnya' sala paham, polana siwak èkaghâmpang kalowarra nyabâ, kapan bâdâ rèng matèya nga' cellengnga'an ta' lem matè, pas èngalla'aghi siwak, èrottowaghi ka colong. Bânnè, mangkèn nèka la ghulâ bân sampèyan biyasa'aghi asiwak. È pasar bâdâ siwak ghân 3 èbu rotè, ghân 5 èbu, kassa kaju arok. Anapa mè' kaju arok? Kaju arok nèka mon teppa'na èbâcca ro'om. Mangkana kapan èkasiwak, ro'om mangallè ka colo', èkacerdas, èkasennengngè malaèkat, sè palèng utama kalowarra nyabâ èkaghâmpang mon orèng biyasa asiwak. Ompama ta' andi' kaju arok, Tat, ngangghuy bhungkana pao padâ, ghi. Èngghi, kan ghârâ kèya nèka. Èngghi. Kan bi khasyanin kalau bahasanya fikih, sè penting ghârâ. Kaju. Mala ca'èpon fikih, nèka bânnè karo kodhu dâri kaju. Makè la tanang kor ghârâ padâ. Sè penting bânnè tanangnga dhibi', kodhu munfasil, kodhu apèsa dâri rèng laèn. Andi' kanca sampèyan alako bâto, ghârâ tanangnga. Ghârighi'eng dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Ènjhâm bi' sampèyan. Tè, terro ngènjhâma tonju'eng, Tè. Ghâbây apa, Cong? Ghâbâyâ siwak. Essa, sè penting jhâ' kèkkè'. Tako' mon ngènjhâma polè ta' èberri'. Sè palèng ghâmpang mon ta' andi' kaju, ngangghuy lengngen kalambhi rè, Bi', rè. Otabâ mon lakè' ngangghuy rida, nèka rida nyamana, ngangghuy rida. Otabâ mon nè'-binè' ngangghuy rukun apana bhâjângnga, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Siwak. Ghulâ ampo mangghi è masjid, terro kadhâng sarongnga èpakattas dâ'. Sonnat kèya, padâ ollè kasonnadhân makè ngangghuy sarong. Kèng mon tempona manjheng pas sarong èpak attas, tako' siwak sè è bâbâ nganyol, tuh. Hah? Jhâ' rèng mon èbâli, padâ iyâ rèng dinna' jâ. Ongghuwân, Refi. Mandhâr sareng Allah èbâdhi rèng salamet. Amin, Allahumma. Apa? Sajjhâm korang suci. Korang. Korang. Cè' padâna bhentang binè kakè, Lè'. Mon orèng patè èbâghi toron. Iyâ, sampèyan, marè dâri pangajiân 5 mennit dâpa' ka bengkona, ghulâ 3 jhâm. Dâri kanto mon molaè kol 11, dâpa' kol 2 ka roma dâggi'. Arè engko' marè ongghâ è dinna' dâpa' ka roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi', Lè'. Wah, rèya. Mon orèng Kala acara bâri'-bâri', mangkèn acara marghâna èpinda-èpinda, mangkèn kapo'-tompo' acara. Ghulâ dâteng èttonga ngèdhâ, ghulâ dâteng èttonga ngèdhâ. Adâ' ana' ghulâ abit sè andi' alè'. Coba ghân dimma ghi' buru la. Jawab. Bacakan Al-Qur'an. Mangkana ajhâri ana'-ana' nèka ngajhi. Rèng seppona sèdhâ'â, ana'na dâteng sèttonga. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ta' apal, Tat, Yasin. Maca sè pandâ'ân. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Ta' apal polè, maca sè pandâ'ân. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ta' apal. Baca sè pandâ'ân, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Pagghun ta' apal, sapandâ'ân polè, "Inna a'tainakal kautsar." Ta' apal kèya. Bismillah li-bâli, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Ta' apal, tèdung bhâi maca'aghi Yasin kèya lè tompesnya. Ya, mon bismillah ta' apal. Kèng, insyaallah, kalau sudah berada di pondok pesantren, mon la ngajhi, insyaallah odhi' ngajhi kabbhi, Allahumma. Lah, ini yang paling dibutuhkan ketika anak ngartè èlmo agama. Rèng seppo ngadhebbhâ ka Allah, rèng seppo sèdhâ'â. Bi' ana' pastè èrebbhu'. Tako' rèng seppo abhâreng kalabân cabuddhâ nyabâ, imanna bi' Allah ècabut. Sampèyan pabhâghusè, pabânnya'è ibadana, jhâ' ambu sè ngajhi, jhâ' ambu sè abhâjâng, kèng mon matè, imanna tadâ', matè, ta' asango iman è atè kaulâ bân sampèyan, ta' kèra toras sowarghâ. Pabânnya'è dhusana, tè. Pabânnya'è kalakowan jhubâ'eng. Kèng mon matè asango dhâbu la ilaha illallah, ghi' rajâ arebbhân toras sowarghâna Allah. Allahumma. Ya tao ècangkrep bârâmpa taon ka naraka, jâ. Tapè sè jelas, toras sowarghâ. Ghi' andi' arebbhân maso' sowarghâ. Mandhâr sadhâjâ sè hadir. Ènte' ghâllu amin. Tètemmo mandhâr apa lè ka amin? Teppa' karè ngapa dinna' rè sè kowana? Mandhâr sadhâjâ sareng Allah èpadhâddhi orèng sè husnul khatimah. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir, kalimat terakhir sè kalowar dhâri dhâbu lèsan kaulâ ajunan, "La ilaha illallah." Amin. Karna bâdâ dhâbuwân, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sèra'a saos, mon la kalimat terakhir kalowar dhâri lèsanna dhâbu la ilaha illallah, maka orèng nèka bhâkal maso'. Mandhâr dhâbu terakhir la ilaha illallah. Mangkana mon ana'na ngartè, èrebbhu' sampèyan, "La ilaha illallah." Noro', Bu'. Pas noro' bunte' embu'eng, "La ilaha illallah." Orèng matèya jiyâ, Bi', mon la lèsanna la adhâbu la ilaha illallah, kopèng sè ètalkèn jiyâ ambuwâghi. Paham? Ambuwâghi maca'aghi Qur'an, jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Mon akandhâ laèn, talkèn polè, ngoca' polè, Bu', "La ilaha illallah." Usaha'aghi kalimat terakhir la ilaha illallah. Mon la adhâbu la ilaha illallah, torot jhâ' talkèn kèya. Sè pentèng marè adhâbu la ilaha illallah, jhâ' sampè' ngoca' laèn. Makè sè adhâbu la ilaha illallah kol 6 ghi' lagghu, matèna sèng malemma marè Isya. Sè pentèng antara dhâbu la ilaha illallah sampè' Isya, lo' adhâbu kalimat laèn, nèka maso' ka hadis kalimat terakhir la ilaha illallah bân ènyamèn sowarghâ. Dhâddhi jhâ' pas oyo'. Mon nalkèn nèka jhâ' oyo'. Orèng matè nèka bingong, è kamma sakè'èng sakarat nèka ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècacca 1000 kalè. Dhâddhi rang-rang bhâi. La ilaha illallah. Ambuwi polè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mon la noro' bunte', la ilaha illallah. Ambuwâghi, maca'aghi Qur'an. Jhâ' nèndhâ rèng compo', rèng compo' nè la kadhung kalèro bâlâmbâ. Nèlkèn rèng matè jiyâ pas ta' bu-ambu sakalè, molaè ghi' lagghu sampè' kol 12 malem. Ajiyâ tekkettaghi ka kopèngnga, èpakajâ. Nyagghu ta' pèlèng-pèngen ngara sè matèya. Ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' èghârâ ma' colong. È compo' jiyâ bi' pas ta' ambu sakalè. Allah, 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 Allah. Sampè' asar, lesso ngara asar, ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko?" Yâ ta' la cekkel ra, lè marè. Èghântè bi' embughâ, embughâ andi' lagu anyar. Allah. Allah. Sampè' 50 kalè bhâi ngencat bânnè kemmèna jiyâ. Ca' ghellâ' grupna kakè sampo dâ' iyâ. Sènga' ambu ghu'-lagghu', ngghi. Paham? Usaha'aghi dhâbu la ilaha illallah. Tat. Lakar bâdâ hadis ghi' mon kalimat terakhir dhâbu la ilaha illallah maso' sowarghâ, èngghi. Oh, iyâ mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' ghâllu èko. Kapan matèya ghu'-lagghu' maca la ilaha illallah, èngghi ta' bisa, ca'èpon ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Mon sampèyan biyasa ngajhi Qur'an, Bi', insyaallah matèna ngèbâ Qur'an. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, mon sampèyan nèka andi' tempat pabhâjângan bâdâ sajâdâna, berri'i katthok è eddi'eng, berri'i Qur'an, bân marè abhâjâng jhâ' endâr jâgâ mon ta' dâgâ ngajhi. Sampèyan lambâ' sè ajhâr ngajhi nèka abit, kapan mangkèn onèng ngajhi, pas Qur'an lo' tomanè bâca. Pola sengka sè ngajhi bânnya', dhiddhi' ta' napa, sè pentèng etto' bân marè abhâjâng bâca etto'. Nèka khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Ghus-bhâghussa amal nèka bisa èkalako ros-terrosan sakalèpon sakonè'. Paham? Marè dhuhur bâca Qur'anna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Shadaqallahul adzim. Marè dhuhur, marè asar bâca polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Shadaqallahul adzim. Insyaallah kompoyya bâllu' hatam Tohana jâ. Kèng tèmbhâng lo' ngajhi sakalè nèka langkong saè, karna mon la biyasa maca Al-Qur'an, insyaallah kalimat terakhir nèka Al-Qur'an, karna ca'èpon ulama, "Matan nas ala ma as," manossa bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Ghulâ tomanè carètaè orèng. Nèka ghulâ kèngèng carètaè orèng, mon orèng sè acarèta nakal, makè ghulâ nakal kèya mangkèn. Kèng bi' ghulâ mangkèn èkacarèta'a, ngghi, setuju? Makè lo' setuju acarèta ghulâ. Nèka dâ' kètab bâgi, nèka kèng dhungèng, dhungaddhu bhârâng ta' kèngèng. Kèng nèka cocok ka dhâbuna ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasaan sè èdhâbuwâghi sarè-arè. Lambâ' nèka bâdâ sèttong orèng, nèka pangajiyân molè. Darusan ta' ghellem. Maca shalawat, ta' endâ'. Tahlil, ta' noro'. Bur-leburna, alagu karo è bungkona. Andi' tip cè' rajâna akaraokeyan tok bân arè, agu-laguwân tok. Kebetulan bâkto nèka ca'èpon lagu sè biyasa èkalagu, laguna Meggy Z, lagu Anggur Merah. Dhâddhi alagu tok nèka, "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku." Entar ka jhârâjâ, "Anggur merah." Malèlèng ka jhâlâu, "Anggur coklat." Alagu Anggur Merah tok, akhèr orèng sè biyasa agu-laguwân ta' bu-ambu nèka mè' sakarat matèya. Bi' tatangghâ ètelkèn kopèngnga, noro' bunte', Ka', "La ilaha illallah." Aètèk ta' ghellem. Ngoca', Ka', "La ilaha illallah." Aètèk ta' ellem kèya. Panabit ra'-para' matèya, ghu ta' pas nyambit sè matèya jâ. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggap matè pas. Asango lagu Anggur Merah. Nèka cocok ta' cocok ka dhâbuna ulama nèka? "Matan nas ala ma as," manossa bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Jhâ' nèka kèng dhungèng, dhungaddhu bhârâng ta' kèngèng nèka, bânnè è kètab. È lem kobhurân ghu ta' èentarè malaèkat Mungkar Nakir, ca'èpon. Tanya'aghi bi' malaèkat nga' ghellâ' ro, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Wah, nang-tennang. "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggap belum seberapa." Malaèkat è lagu ètappor, jendhuwar. Pas èterrossaghi, "Dahsyatnya." Bila dibandingkan dengan pukulanmu, membuat aku lesu darah. Ètapor polè, cundhuwat. Sungguh dirimu teganya, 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 teganya. Oh, pada diriku. Nèka kèng dongèng. Du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Kèng cocok ka dhâbuna ulama, "Matan nas ala." Sè nomer tello', sè terakhir, pas toronna ghulâ. "Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Santri itu, yang pertama, "May ya'tasimu bihablillahil matin." Andi' hubungan khusus kalabân Allah. "Wa yattabi'ur rasulal amin." Noro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello', "Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Istiqomah. Ta' atolè ka kanan, ta' atolè ka kacèr. Masèttong dâ' ka urusan akhèrat. Ngabdi dâri dhunnya. Kèng ngarep mandhâr dhâddhi orèng salamet dâri dhunnya sampè' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr ana'-ana' kaulâ sampèyan, pottra-pottra kaulâ sampèyan sè maso' ka Pondok Pesantren Al-Warisin, mandhâr ongghu-ongghu dhâddhi santrè sè andi' sè tello' ka'dinto, sehingga dhâddhi orèng-orèng sè aghuna è dhunnya, dhâddhi orèng sè amanfaat ka orèng laèn, dhâddhi ana' sè macellep ka rèng seppo dhunnya ka akhèrat, bân dhâddhi orèng sè salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah. Amin, Allahumma. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, bâdâ lopot dâri sè èpadâpa', asli karna dân kaulâ bhudhu, dân kaulâ ènthèng, nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng, totop kalabân kafaratul majlis. Kaulâ maca'a kaadâ' sampèyan noro' bunte'. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Nèka kafaratul majlis. Sampèyan mon aghilèng ghiyân, ternyata ta' èghâressa arasanan rèng laèn. Kan arasanan nèka cè' lemmang, ta' ènggi? Ta' èghâressa. Kakè tao, Buk, yâ? Apa? Bârâ' songay ro, Buk, ngandung. Ca'na sapè, ngandung ongghu. Engko' tao dhibi'. Nyambit sèttonga. Jhâ' èngèr, jhâ' èngèr, colo' jhâ' arasanan. Rèng arasanan sakalèyan dusana padâ bân azina 37 kalè. Engko' jhâ' bânnè kèng ta' tao sè ta' ca'-ngoca', kèng engko' jhâ' tako' dusa abâ'. Engko' aslina tokang kabbhi dinna' jhâ' sè ngandung bânnè karo nèng sèttong kalèma. Arè mon ta' parcajâ nyamana, yâ, sèttong. Lotto'an bân sè adâ'ân nyamana jâ, Bu. Dhâddhi, mon ta' èghâressa dhi' arasanan dâ' iyâ, langsung sampèyan panjâgâ. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Apal? Yâ, ma' kita apal la ongghu ghâllu. Lèkas marè. Acabis dhâggi' kakè Hafi. Napa ghellâ' ka sè kèyaè? Otabâ dhâggi' tanya ghi' rekam nalèka. Èro' tab-kètab bânnya'. Atanya ka santrè bâ tokang kabbhi. Insyaallah, dusa è majlis, mon bâdâ sè ta' cocok ka Allah. Sè penting totop kalabân kafaratul majlis, insyaallah èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.